to you, you were pink or blue, and everything I wanted. Here's to you, never sleeping through, from midnight till the morning. Had to crawl before you walked, before you ran, before I knew it. You were trying to free your fingers from my hand, 'cause you could do it on your own now. Somehow. Slow down, won't you stay here a minute more? I know you wanna walk through the door, but it's all too fast. Let's make it last a little while. I pointed to the sky, and now you wanna fly. I am your biggest fan, I hope you know I am. But do you think you can somehow slow down? Here's to you, every missing tooth, every bedtime story. Here's to Barbie cars, lightsaber wars, sleeping in on Sunday. Had to crawl before you walked, before you ran, before I knew it. You were teaching me the only thing love can. Hold hands through it when it's scary. You've got me. Let's slow down, won't you stay here a minute more? I know you wanna walk through the door, but it's all too fast. Let's make it last a little while. I pointed to the sky, and now you wanna fly. I am your biggest fan, I hope you know I am. But do you think you can somehow slow down? Please don't roll your eyes at me. I know I'm embarrassing, but someday you'll understand. You'll hold a little hand, ask them if they can. It's all too fast. I am your biggest fan, I hope you know I am. But do you think you can somehow slow down? Slow down. I can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying. I gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. The struggles I'm facing,
chances I'm taking sometimes might knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know it, but these are the moments that I'm gonna remember most. Yeah, just gotta keep going, and I gotta be strong. Just keep pushing on, 'cause there's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. Yeah. There's always gonna be another mountain. Always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. Yeah, yeah. Keep on moving, keep coming, keep the faith, baby. It's all about the climb. Keep your faith, keep your faith. Whoa. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Congratulations, Martin! Apo ko, happy birthday! May more happy birthday since to come. I love you and God bless. Happy birthday, Martin! Happy birthday, Martin! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, apo ko. God bless, I love you. Heart, congratulations and happy birthday. More years birthday to come pa. Good health. And God bless you. Happy birthday, Martin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Martin. God bless, I love you. Happy birthday, Ten, and congratulations, and also congratulations to the proud parents, Nine and Nong Carlo. Wishing you all the best, Ten, and kabay pa nga mapasaran mo gid ang imo nga exam, kag maayo nga lawas lang permi, malayo sa sakit, kag God bless you always. Halong ka permi, halong ka mga tatlo. We love you. Happy birthday, Tin. Congrats and make your family proud. Halong ka perme kag mayong lawas lang perme. Proud din kami sa inyo. We love you, Kuya Mart. You're the best. Hi Martin, congratulations sa imo nursing journey and happy birthday, Mart. Hi Mart, happy birthday. Congrats na lang sa imong graduation. Hi Mart, happy graduation. Kabay pa manapot mo imong mga handom in the soonest possible time. Good luck in sa iyong mga future endeavors. Congratulations. Happy birthday, Martin, and congratulations sa imong ring hakag sa imong mga graduation. Good luck, future RN. God bless. Happy birthday, Martin. Congratulations. Good luck sa imong nursing journey.
Hi, Mark. Congratulations kay graduate ka na. Happy birthday sa inyo tanan. Greetings from Saudi Arabia. Hi, Tin! Happy birthday and congratulations on your graduation. RN soon. God bless! Hi, Mart. Congrats and happy birthday. We thanks God for the gift of life. Hoping and pray you can pass the board exam. God bless. Hello, Mark. Greetings from Australia. Congratulations and happy birthday. Wish ko lang sa birthday mo na mapasaran mo kita ng board exam sa nursing ka and good health kita. Happy birthday again. Ingat lagi. Hi Mart, happy birthday and congratulations sa imong graduation. Kabay pa nga permi kalanggaan sang maayo nga panglawason kag more blessings. Good luck sa imong journey as becoming a registered nurse and kabay pa tanan mo nga handom malabot mo gid. God bless. Hi Mark. Happy birthday and happy graduation sa imo. Congratulations. Harapan sa imong journey as a bilang new upcoming registered nurse sa isa atong na pamilya. So I'm happy for you. More success pa ang mag-abot. Enjoy always and be blessed. Be proud naging successful ka sa imong journey as a new registered nurse na ipag-proud ni mami mo ni daddy mo para ka sa imong nursing. So be proud and be happy and once again happy birthday and so far kami gisubok sa bye-bye travel kami going to Brazil. So greetings from Brazil already. So happy birthday and good luck and congratulations. Bye-bye. Hello Mark, good day. Greetings from Germany. Happy birthday and congratulations. God bless and good luck. Hi guys, I just want to say happy birthday and congratulations kay graduate ka na and God bless you halong gid perme. Happy birthday, Kuya Martin. Congratulations sa imo nga graduation and God bless you. Hi, Martin! Happy birthday and happy graduation. Say Martin, happy birthday! Happy graduation! We're proud of you! Wish kid namon nga matuman ang imong handom. Yay! Kag Mark, so happy birthday and happy graduation Liwat. Good luck sa imong nga pagkuha sa imong nga board exam sa nursing. Ang sa pagigmabag ko sa imong sa pagkuha mo sa imong board exam. Siyempre, mas study hard ka gid, but I also say that you should pray harder. Kayo prayer works gid jaya. Wala gid sa imposible sa prayer. So, mabagita man na sa among tanan nga sa pamilya naton ang tanan nga mga handom, ang tanan nga mga nakalatuman sa aton mga pangapit tungod gid tanan sa prayers. So again, good luck sa imong future endeavors. Good luck sa imong exam kag siyempre enjoy mo gid ang bago nga chapter sa imong life subong. Good luck kid RN kana kag USRN. Happy birthday! Happy birthday! We love you! Congratulations, we love you, Martin. Hi Martin, happy birthday and congratulations. God bless and halong ng permi. Congratulations and happy birthday, Martin! God bless! Hello everyone. Hi Martin. In behalf of our family, I would like to take this opportunity to congratulate you as you graduated in Bachelor of Science in Nursing last May 30, 2025, and to greet you
a happy, happy birthday today. You know, Mart, we've been so lucky to have you in our lives, and we cherish every moment we've shared from your early days playing with your toys until now that you have grown from a good boy into a wonderful young man with a big, big heart. We hope that your birthday is everything you wish for. We wish you all the best to come. May it be filled with adventure, happiness, and success. Always remember, Mart, that we, your family, are always here for you. We love you so much. Again, congratulations and happy, happy birthday. This is your Tito Talks. Hi Mart, good morning. Happy graduation yesterday. I hope you're happy to finish your study. Congrats to your graduation day. Sana matupad mo ang iyong mga pangarap sa buhay. And double celebration because this coming June 8 is your birthday. Wish you have always in good health and may God be with you and always keep praying to your mommy and daddy to protect us and guide us to our Lord. Happy birthday and congrats again. Hi Mart, congratulations. Cheers sa new beginnings mo. I hope more success in your life. Para padali man si Tito mo, spam ko ka pa, Amerika ka na. God bless, Matt. I love you. Along. Birthday Martin, wishing you a day filled with joy and year ahead of happiness, and God bless to your new journey. Have a blessed birthday, Mart. Wishing you a good health and long life. God bless to the next chapter of your life. Happy birthday, cousin. Hope you get everything you want. Wishing you good health and more blessings to come. God bless you. Happy 22nd birthday, Mart. Hello, Mart! Oh, happy birthday and congratulations. Congratulations for a very job well done, good accomplishment. I hope that God will bless you and keep you always, and will guide you in your future plans, whatever your future plans in life. And I am wishing you good health and all the blessings to come. So enjoy your day and celebrate with your family, your loved ones, and friends, and always keep a positive mind. Just enjoy life. So again, I'm very proud of you. You have grown into a very good boy, now a good son, a good teenager, and I hope that all your dreams will come true. So again, happy birthday and congratulations. Hi Mart, Tito Larry. Happy birthday and congratulations on your graduation. Know that we are so proud of you and we wish you well on your journey. Isa lang gid ang wish ko para sa birthday mo. Tani matuman ang tanan nga wish mo. Happy birthday Mart, congratulations. Hi Mart. Wow, sa uniko iho ni Carlo kag ni An Vicente. Happy birthday and congratulations. Wow.
very proud gid si mama at papa mo. Pati of course si Mom Bud, si Dad Chito, and the rest of your cousins, and most especially si Mama Eps. So, what are your plans, Mart? Anyway, thank you and congratulations. Everybody is proud of you. Bisan kami nga mga fans mo, proud na proud gid sa imo nga mga achievements. Another nurse in the family of nurses. Grabe. So, hindi mo kami paglipatan ha kung ara ka na sa US of A, kung dito ka na mga sawa, kag magkaapo na si Anan kag si Carlo, kag magkaapo sa tuhod si Chito kag si Buds. Hindi mo kami paglipatan ha. Okay, size 7. Joke. Anyway, so Mart, congratulations to you, seriously. And focus ka lang pero kung anong imo nga goal sa life, focus ka dira para nga ma-achieve mo gid. Hi. Hello, Mart and everyone watching. First of all, congratulations. Happy birthday. You did it. I know it was a lot of hard work, and I know it took a while for you to get where you are, but you're here, we're celebrating, and we're glad to have another nurse in the family. Future nurse, hopefully. But yeah, I just want to say that I'm happy that you've made it, because like I said, I know how hard it is to be in nursing school, how hard it is to be a nurse even, but hopefully it's all worth it, and I hope you, you know, you followed your dreams and they're coming true, so I hope that you're happy. Hi, Martin. Congratulations and happy birthday. Sorry, I'm not really the best with words, so it always takes me a minute to kind of figure out what I'm trying to say. I'm just gonna edit it out anyway, it's fine.
congrats. I'm sure you probably feel a lot of mixed emotions. You probably feel relieved, very happy, I'm sure. But make sure that you give yourself a pat on the back too, because I mean, like Louis was saying, we both know what that student nurse life is like, and as well as many other people in your family, we all know that it's not easy. So be proud of yourself, and give yourself credit, because you did it. And we are also proud of you, including me. It's not much coming from me, as much as it is probably hearing it from your parents or from Louis' parents, but know that I am proud of you as well. I'm also very happy for you. It's a nice birthday present to yourself. And I wish you the best of luck in your career from here on out. I know taking the NCLEX a year after graduating is not the most ideal, or not the NCLEX. What is it? It's Whatever it is in the Philippines. yeah, that test. Yeah. Your board, I'll call it that. I know it's a board exam. Yeah, I know taking your board exam is a year after graduating is not the most ideal situation, but you've made it nonetheless. You just got, one more step and before you are officially labeled as a nurse. So just keep it up. You can do it. I believe in you. We all believe in you. And just, I guess enjoy. I don't want to call it a break because that's a really long break. But I guess just kind of enjoy the time that you have while you have it. Give yourself some time to chill and stuff because you've more than earned it. Yeah. Congratulations. Happy birthday. I said happy birthday like twice, but happy birthday again! Anyway, well, here's to all the hard work, all the late nights you stayed up, probably studying, and days studying, all the tears, all the sweat, all the, I don't want to say blood, but probably all the blood. I don't know how much blood you've seen yet in the nursing field, but there will be some. Anyway, here's to you. Happy birthday and congratulations. Hopefully I can join you a year from now. Happy birthday to you. And many more. Bye. Yep. Oh yeah, one more thing. Someone else wants to Martin. That's the microphone. The camera's right there. What was that, Flash? Say it again. Okay. Yeah. Okay. Hi, Mart. First of all, congratulations. Bao daw sang sanulang, no? Hindi po garga paburot ka pa sang laway mo sa amon ni partner mo. Subong manug nurse ka na. Grabe, no? Anyway, congratulations, Liwat. We're very, very proud gidya sa imo. Kag happy birthday gali. Okay. From Chicago with love. Hi, partner! Bibi. Bibi, si mami mo. Sige na. Happy birthday. Sige na, okay lang Nag-promise si Gubli, hindi ko mag-hibi. Congrats, may panyo ka na tayo. Congratulations! Panyo sila. Congratulations! Tears of joy! Numduman ko lang si Papa. Kasi siguro kung buhay pa si Papa kasi
Si Parial kag si Maribeth. Si Lolo mo Edwin. Si Rom. Very happy gud sila para sa imo, especially si Papa Turing. So, gina-imagine ko kung ano ka-happy si Papa. Tapos, amo man siguro si Maribeth, kag si Marial. I'm sure nga very proud din sila sa heaven sang na-achieve mo, kag sa na-achieve man ni An-An, ni mami mo, An-An, kag ni daddy mo, Carlo. Dako gini nga achievement. Imagine, ano na, nang apo sa tuhod na ni Mama, Yaps, kag ni Papa Turing, ikaw, graduating, nag-graduate sa nursing. Muna kay Beko kay Lumduman. Hindi ka mapati. Sige lang Ayun, nalipay na ko, Mart. Kita ko man ko na namang sakripisyo ni mami mo. Handaan ka ni daddy mo, Carlo, para mapag-graduate ka. Tantanan kami sa balay. Dira sa balay, pangamuyo nga makagraduate ka. Kag bisan wala kami da, pero ara ka gid siya sa pangamuyo namon na makanapos ka sa imong pag-eskwela. Congratulations, happy birthday, and congratulations sa aton tanan. We are so happy. Happy tears ni Marta. Happy graduation. So, happy birthday. Happy birthday, Martin. And congratulations. And thank you. Congratulations sa aton tanan. Yay! Thank you. Hi Mark. Congratulations and happy birthday. Wala mong Mark nga hina ko mag-abot sa mga message bro. Try ko gid best ko nga maintindihan mo si daddy mo. First of all, proud gid ya si daddy mo nga natapos mong imo nursing career. Ibalaan ko gid ang imo nga naagyan halin pa sang una kita gid og tanay. I-share ko lang nga si Martin ni pero sa ginamba ni mami niya nga tama gid kabuot. Kag hindi maluho nga bata. Halin sang una sang bata pa na sa uniform yun na ay balaan niya si daddy niya natingwa pa sa una kay struggle pa sa marriage life kay teenager pa lang kami na nagkabata na kami simo balaan mo gid ng struggle kami gid sa una ni mami mo nga naintindihan mo man sa bata mo pa nga paminsaron nga kung ano ang priority ta sa una amo lang ng aton makaya anay nga baklon or ma-provide si mo pero na sa uniform mo sa una hindi ko ginamalimtan Mark nga 2 years nang ibo nga school uniform wala kapag pabakal sa mon iskan gisi-gisi o na nang imo pantalon Lumduman ko lang dumduman ko lang nga way kagid gadiman nga miskan bago mga uniforms ng classmates mo okay ka lang yapon sa daan ng uniform kag sapatos sang nakaobra si daddy mo nga nag-okay na ta amo na nga hamba ko tanan tanan nga gusto mo ihatag ko miskan ano pa na nga pangayoon mo tinguan ko kinat na mahatag si mo
gadgets mo, yung cellphone, kag kung ano pa na nga ago na nakuha mo nga mga gusto mo. Tinatry ko gina nga mahatag si mo. Dalan mo gina. Nasanayan mo lang nga mo na nga priority first ka. Kaya na-obserbaran ko lang, miskan na school ka na, imo uniform, miskan 2 years, 3 years mo na nagamit kung okay pag ginagyapon para sa imo. Ang imo nga sapatos, gisi-gisi una na nga kung kisa mag-ulan ka kabasa na imo nga medyas. Habang kaya mo pa suksukon, ginasuksok mong gyapon, way gagid ka pangayo sa amon. Balaan ko gina, Mark, nga amo ka na kabuot. Ako na lang nagambal kung kisa nga isli na sapatos mo. Grabe na ginaang guba sa sapatos mo. Ikaw pa nagamba nga sunod lang. Pwede pa man manog break naman namo na next year na lang amo na imo permirason sa akon. Thank you gid Mark. Kay ara ka gid nga gaalalay man sa amon. Isang struggle pa kami nga wala ka gid nga ambal nga may ginapangayo sa amon. Thank you gid Mark. Kaya napadako anamon kag naintindihan mo man ang amon nga mga leksyon sa imo kag pagdisiplina sa imo. Nga wala ka gid ka rebelde miskan tama naging ka stricto kung gisa sa akon nga malagaw ka lang ko gabi hindi ko magsugot kay hindi ko gusto nga may matabo si mo. Agi kani nga naglagaw ka mo. Nag-alalay pa kami ni Tito Ervin mo si mo sa way kakabalo nga para man kami sa likod mo. Kaya hindi ko gusto nga may matabo si mo nga malain. Amo na nga gaalalay gid ko nga mabalaan ko lang kung diin ka at is ko nga do feel safe ko nga mabantayan ta ka mas gusto ko nga sakripisyohan ta ka bantay. Kay bala ko nga na ng simpo subong grabe gid ka kumbaga ka cruel nga hambalon nga gamay-gamay lang nga tulok gaginamo na matripan ka lang sa dalan wala may natabo gaginamo na amo ko na ka overprotective sa imo kag nag-istorya na ko lawig na istorya ko pero Mark akon gustong matabo kung anong amon nga ginatudlo si mo so kung anong amon nga mga ginapainchindi si mo dalon-dalon mo na suli kay amo ginang makabulig si mo nga maging mayo ka kang maging successful ka sa life mo. Huwag man kami ang manggad nga mabilin si mo or ang manggad lang gid nga mahatag namon si mo inang education mo nga natapos mo kag happy gid kami ni mami mo nga natapos mo. Miska natapos mo na naara gid kami gyapon sa likod mo hasta nga malabot mo mga dreams mo. Ara gid kami habang kaya pa namon nga i-provide gid namon gyapon si mo. Miskan may asawa ka pa suli, ara gid kami gyapon si mo ya. Baby boy ta kaya gyapon ya. Hindi ko ya gusto nga mamba ko nga nangasawa ka na wala na ko labot si mo baby boy ta gid kaya gyapon ya miskan ano matabo. Kay isa ka lang mo. Amuta ka na kapalangga. Di subong okay naman natapos mo na yung pag-skila. Though medyo talatawahin naman kami ni mami mo maalalay na lang kami sa imo sa future. Nagbalaan ko gid nga proud si Mami Beth, si Lolo Beth, si Lolo Almo, si Lola Beth mo, si Papa Turing, si Papa Putoy, si Lola Emma. Kag kung sino man hindi ko ma-mention, proud gid sila tanan si mo. Si to Edwin, lalo na si to Edwin mo. Iplangga-plangga gito ni Edwin mo alin sa una, ikaw lang gitong iya nga ginaulit-ulit alin sa una. Mag-abot na siya ikaw gina dahil una nga napangita ya, kag ginaulit-ulit. Proud gina sila si mo, lalo na kami ni mami mo. Kag kanday Mami Bods, kanday Daddy Chito, kanday Ibil, kanday Bri. Kag bilog ta nga pamilya nga Soltis kag ito niya tanan ta ngayon hindi ko na ma-mention tanan basta balaan ko proud gid sila sa imo sa nalabot mo subong sa achievement mo nga na subong na tapos mo. Hindi ko na pagpalawigon kay
nambal naman ni an ang iba nga gusto kong balon muna lang kung hindi man mambal ang tanan nga gusto kong balon na batsagan mo man Marta. Sa liwat, happy birthday, congratulations, reach for your dreams Mart. Amo lang try until you succeed. Amo ginangakon nga ang permi nambal si mo ha, tandaan mo na. Hi Mart, happy birthday and congratulations. Super duper happy gid ko nga nakatapos ka na sa imong pag-eskwela, college mo, kag nursing pa. Kag thank you gid sa pagiging mayo mo nga bata sa amo ni daddy mo. Hindi kami kabalo kung anong nahimo namon nga na-deserve namon ng mayo nga bata nga para sa imo. Kadamos ang gusto ko ngayon hambal sa imo, pero hindi ko kabalo kung paano ko ihambal. Basta thankful gid kuya, swerte gid kami ni daddy mo nga ikaw ang naging bata namon, nagdako kang amayo kag naging respectful ka sa amon, naging loving ka kag obedient gid la si bata. Pasensyahan mo lang sa akon ang ginatag isa namon si mo tough love. It's our way nga ipakita namon sa imo nga para magdako ka sang maayo. And I hope na appreciate mo gid ang tanan namon nga sacrifices si daddy mo. Thank you man kay gin pay off mo mga sacrifices namon. Tandaan mo lang permi Mart nga ari lang kami di permi ni daddy mo nga mag-guide sa imo kung ano man ang gusto mo sa kabuhi mo, mga goals mo, dreams mo. Ari kami diri nga mag-guide para ma-achieve mo ang tanan mo nga gusto. Sorry gid. Tandaan ko pa sa una sang gamay ka nang kadasig siya sa chimpo kay kagi nga ga-review ko lang ko sa akon nga nursing board exam. Ikaw na ang upod ko nga sa akon review. Upod ka pa kuha sa akon exam, sa akon nga review center. Tapos ginisin siya, tagid ka sa tagiyas ang review center para nga maupod ka sa akon review. Kag grabe man ang sacrifice mo to kasi bata ka pa to. Tapos wala kang ginagsingabad sa akon sa nag-review ko. Grabing support mo sa akon, Mart. Tapos ang pagwa sa akon nga nursing board, ibi ka manupod sa akon. Balo mo nga kapasar. Ang ginibi ko ya tudo to ya kay nagibi ka man ya tudo. Amo to nga nagano bala sa akon nga ang imo nga sacrifice support sa akon. Doon nabaydan sa pagpasar ko sa akon ng board exam. Kag nang ikaw nga bata, kagid ng tama gid si mo ka understanding sa mo ni daddy mo. Kasi syempre we had you at a very young age. Pero napadako ka namon sa ginsyakto kang ikaw mismo nagdako ka gid ja sa ginsyakto nga wala ka gawa playmates. Ang upod mo lang permi mga adults, kami lang permi. Bisan nga nag-college, high school, college ka na, may mga barkada ka na. Ang gusto mong gigapon, hukod kami ni daddy mo. Doon man, happy, gid ko ba lang nga nag-family-oriented, gid ko lang klase ng bata. God-fearing, family-oriented, respectful, loving, kind. Doon tanan na lang gid man, no, ko si mo Mart. Although nga syempre kisa hindi mo naman ikawan mga utas-utas, mga muna natural man na amoy mo na. Pero overall good kid to kid ya, ikaw ang best son, greatest gift na ginhatag sa amon dati mo. I hope you stay humble sang bisan amon na achieve mo, and balaan ko gid nga maging isa ka sa mga best nurses sa future mo. Kita ko din ang imong passion kag ang imong dedication sa nursing life mo. Although
and graduate ng imong nursing college life mo. Nursing ano nagitawag na? Career? Ang imong nursing school na graduate mo with flying colors. Then di nakakabalo sa mga balon ko. Basta tandaan mo lang per May Marta. Ngari lang kami din ni daddy mo. Basta ano pa na dira failures, success. Relay kami din ni daddy mo sa imo. I love you, Mart. Do ka daw lawig ng isa nambal ko. I love you, Mart, from the bottom of my heart. Thank you. Thank you, Gid, sa ang ginimo mo para sa amon. Super proud din kami sa imo ni daddy mo. Kag thankful man ko sa sa family ko, Gid, especially kay dulungan kita ni Race, kay Martin. Kag kita tanan successful man kay nagdako si Martin nga successful. Kag mayo gid nga tawo. Thank you everybody. Thank you family. Thank you Mart, I love you. Hi, Mart! Congratulations! And happy birthday! We are We're so proud of you. I love you. God's bless. And Many more.